pembalap sudah dulu. Komotor damai. Wahyu Araujo, ada favor dari motor pemain garis start. Wahyu Araujo, ada nomor start 027 individual. Ada favor dari motor garis start. Al favor, pembalap pelarang Wahyu Araujo, al favor dari motor garis start. Pembalap pelarang Carlos Ismail Jimenez, al favor dari motor garis start. Iyalah, aku baru JP itu. Ay, dapat tutup JP nih. Wahyu Araujo, nomor start 027, individual team. Carlos Ismail, nomor start 105, ada turun di situ. Al favor dari motor damai garis start. Ada dua orang di situ itu. Damai Rizal lepas. Alay al favor. Buen día, distribuidor finanzas marca la presenza motoquella. Musibah black lab tidak berparaton adalah black lab tidak balu tidak dia black lab
Budia dari dia, Batak Setul, Budia dari dia Pak Iri, Budia dari dia Pak Timor Leste. Se ne bemak los pembalap, los tim crew bayar klase dene al favor saya sepati ne bemak. Pembalap tidak berikut untuk favor buat tidak bahut sepati, bayar pedok apa. Ba pembalap ne bemak sudah tamai klase dene al favor fila ba pedok. Para disiplina tua. Budia dari dia baita hutu, dili ba pembedar sira, ba VIP dunia. Agar ada service baita konsep yang presensa paya, lorong pada ruang dunia, lorong sek, lorong woi. Kita ni tuan lagi dari visi ministru finansi sini, dari Hamudo Goita, agar ada service. I balorong woi, balorong dari ruang dunia. Obrigado para Pertamina Internacional Timor, deve maka celebra evento pura kini, Road Race 2023. Ida tene kata lorong sek, lorong deve maka kualifikasi time, ohin tamana ya fase pada ruang dia, poin sira pratus pai sira per grupo, cada grupo ya klase, tamane makohi ia resultat hana, i siar kata ohin mos ia presença o siberi dia. Tidak la creação se marca presença no processo excelente do ministro do Esporte, Arte e Cultura, no excelente do cielo, o se parte militar dia, no polícia. Papel balap sira ne bemo consider halai. Quando papel balap sira quando remata in mini finish, imi tem que tote a roda o ineba. Pato ineba ia juri ineba para depois di mini nomor. Pronto. Imi tem que tote ineba ia roda neba, mas imi halo por volta para neba. Para depois para imi identifica o juri seremos dia, botou tu lá dia. Prata segura pati nebe mas ia para bela halo juri ulu moras para itu sandane. Depois de imitama finish, mas rototo, classe rototo. Depois de tama finish, me continua a tocar de roda na ba, e roda na ba, para por volta de roda na ba, para depois juri tira bele are no aponta na porta. Obrigado pela sua atenção. Obrigado para a equipe juri. Ba flag lap completo na galera, flag lap. Ya foto na ba are. Eu dona. Okay, lo sama. Dia ba kelas ini kelas medik 115 standar. Pemula pembalapan antara Jermane Stephen Aprilio nomor star 177 usia solo Racing Fabregas nomor star 9999 usia Gigis Racing Team Kelvin Caldas nomor star 028 Bebam keluarga Racing Team Hawaii K. Arroyo nomor star 027 individual Demelio Guzman nomor star 025 Escorto Racing Team Francisco Pinto nomor star 25 usi TFP Racing Team Jerry Costa nomor star 06 Jerry Dehan Motor Carlos N. Ismail Jimenez nomor star 105 Agapiro Racing Team Daniel Mendes nomor star 011 Dehan Motor Aval Pereira nomor star 15 Habes Tur Patricio Henrique nomor star 161 NBRT Racing Team Roy Zelandi nomor star 177 NBRT Baklas dari klase Medik 155 115 tangga pemula bayar segunda partenya Dari Direktur Utama Pertamina Internasional Timor Bapak Beni Harto Wijaya akan agradece baik betul cada poin para la dunia y terus terangkan para pelatihan di sana jadi mulai pada Indonesia oleh Indonesia banyak orang satu orang terpilih dunia kamu tuh kepingin kami yang ngasih di event kurangnya lain dari event maka Pertamina Internasional Timor tema Pertamina Internasional Timor Road Race 2023
Hokuri Komora, Lorong Palentir, Jepita Bundagora, Ba, Ina Hakulu, Resi Walu. Ketahuan juga visita pertandingan internasional Timor, Buk Nebel Fan, Oli Hokualidari Nebel Biak itu. Biak itu, Nosota Oli Rua Kesehatan, Boy Termina, $2. Mabel Semanesi, Pertamina, Februari. Dia ketahuan Bapak Lutrodu, Idanema ko evento debemos Pertamina Internacional Timor, Servicio Mundo Confederação Motociclismo Timor-Leste, onde cria evento Rodrigues Neném para 2023, ou seja, hoje, a finaliza sendo sai campeonato para primeiro, segundo, terceiro, quarto, no quinto lugar. Ia campo larang, favor mundina, kita lebih ambil di campo nama, sekretar, Bahia parte tarnya mau ngobot ke depan, segundo dua, orang yang lain depan. Bapak di sini lebih ini kalau cobertura, asegura kalau kita buat sedia segurança. Kelas Indonesia kalau putaran dalnya balik 6 lap bayar kelas Indonesia biar katakan final bayar lap o tidak hanya mau dari maksud final ini apa ada saya bandera ya parti di sini disebutnya nomor 6 yang signifikan yang kata kelas Indonesia kalau putaran dalnya. Terima kasih juga untuk teman-teman dari negara Indonesia yang telah ikut hadir untuk merayakan hari ulang tahun Valentin yang ke-48. Terima kasih telah hadir, selamat datang. Dan hari ini hari kedua event tersebut. Mungkin besok hari final, hari terakhir untuk menentukan siapa yang akan jadi juara 1, 2, 3, 4, 5 di kelas masing-masing. Dapat dihambutu ko Pertamina Internacional Timor, no Federação Motociclismo Timor-Leste, balor darua kinia, musuh kumbina napati pamangso deve na korasinya na campo kasitulu atau pasa napati informação ba família sira, ba colega sira, baik motor di Lilara, di Liu bagi munisipio tolo deve ba pesi kita tolo hanya sendiri, di kisah Hermera, mai bela takada langkos ba munisipio terselu, bela participa tapi evento na konferensi internasional. Papa Kesehatan Nasional Indonesia mulai partisipo di evento referen. Taman yang malu sudah hakat apa tema yang tersebut, dapat dihakat mai tempo dia. Pak Flek sudah. Bandera beri Flek prepara. Oke. Kita tahu kelas ini sudah sisi. Bang, 6 putar. Di mana di kereta? Di mana di kereta? Di
Sumai halo perparaan. Baresi mai kelas 2 ini ya, kelas 3 halo perparaan. Deponya. Sena Panjuri, interesse Gabriel, Sena Panjuri. Tanjur Mane, Romario Muniz, nomor start 888, usia Bestor. Kiri keras, Sandro Fame, nomor start 155, Agapiro Racing Team. Kiri keras, Ano Pereira, nomor start 44, RMRN Team. Kiri keras, Daru Montero, nomor start 56, RMRN Team. Kiri keras, Mateus Ismail, nomor start 30, Bestor. Kiri keras, Carlos N. Ismail Jimenez, nomor start 105, Agapiro Racing Team. Kiri keras, Denny Lai, nomor start 18, KSMSK.
Selawos bermalam label damai kampulan nama pati adalah Fatimah para presima pemestang nomor bermalam pro pit crew atau hari kuriswete. Lapati hawu dan lapati bahasa Indonesia selamat pagi kepada Bapak Wakil Menteri Finansial Bapak Elder, selamat pagi kepada sponsor juga yang ada di sini, selamat pagi. Hadir dia Kemudian napati baca dia Polisi Nasional Timor Leste PNTL, DP napati wing antara OC abang dan segera napati dengan Allah dia. Antara kota Radeso, Malorong awal orang spesial KPW baca dia Valentin, DP Makmur Malorong kita tamat Latina Natul Resualo. Sama dengan itu tuh poin on road bagi lorong abang berdasarkan servisu auto Liliu. Akar Pertamina Internacional Timor debe mengakar operasi banyak event kurang keren Rodres 2023 beri komemora lorong Valentin kemudian konstitusional pemerintah Inggris dari aktivitas ini atau pura tentang atau sebab kita yang dari talent sequensa kira atau organisasi yang perpartian atau kompetisi yang internasional. Pak gadis payung cilik kalau udah pembalap cilik yang akan polar bisa ponsel di hipoteca resmedinya akan pada para figura kita dia pembalap tidak perlu beda kona lorong mata. Ya, kelas ini kelas Korea 150 cc atau 200 cc. Ya, kelas ini putaran 7, lap dalam itu 7 putaran di dapatnya karena semua parte ambulans ini ya, mos parte bomberos ini ya. Nomos by sponsor sira, tim sirhotu debe mak involver alnya evento pura kene, media sira, nomos lalu ya media usi Jemen, RDTL, TV, Timor Post TV, STL News, SM News, nomor yang baru sila sekarang mos may gorbene, alay sa itinir mau dari yang vemos of pentrapat of press ini ya, tadi atau juga by event ini. Race penaluluannya itu tuh tadi kata kelas sport India. 150 cc atau 200 cc. Dia dapat semua ada sang ini dia pasti semua dia arena dia pastor karim mayu ada untuk familia kita orang dari itu dia parte stand ini bang yang ada di orang dan itu cara pakai operasi ya begitu ada yang gratuita sudah pakai begitu itu hak lainnya ada familia kebutuhan perpajakan sedang berparah dari 5% dari 1 atau Presiden juga kena malu kena makmana ya, presiden yang rumah pada pusat atau kreis. Sampai ini baru ini saya dari tol kreis. Apa dia nanti kata naik by event ini Pertamina International Timor di tema event terakhir Pertamina International Timor Road Race 2023.
Pertamina International Timor Masoro, Bank Mandiri, Bank Rafika Kaliti, Carlos Chile, Carlos Store, Helpia, Carlos Wall, vamos Telos, lalu vamos a Makar Pro. Y anima ita música usi amutuko DJ Lucio dia prestar Itali comienza la una estar la última y que apunte la tele amor ini tema saya di sana baiklah ini Corrija, 150 PT, Toyota PT. Tidak dia mudanza. Dalam waktu kalian. Waduh, anda berada. Seguramente selamatnya mau beredasi hoy. Distancia más o menos 10 metros di Romario. Udare la fase. Kiri ke Sandro Fame. Después Sandro Fame ada Monteiro. Después Sudah bermain. Warna besar. Ando Pereira. Dari Navati, ada dua lebih Firmalo, ada dua Montero, Paul Mateo, Ismail, Navati, ada Mario Kutu. Senapati probabilmente Senapati hanno Pereira vogliono mostrare anche tanto insieme con noi darei che mudanza già a due Fondese Senapati ada Montero con Matteo Ismail
Bom dia, galera. Dia e bem-vindo para Sua Excelência, Sr. Ministro Diretor de Esporte e Arte e Cultura, Sr. Nelo Isaac Yanena, Nama Jabatan. Dapat ditarik, ia kemudahan itu entre Sandro Camejo, Romario Muniz ditarik lepas, ia kemudahan itu Romario, Bafi Lepalia, terceiro, provisoriamente Sandro Fame ia paling segundo, itare na parte provisoriamente na parte Ana Pereira, Ono Moscar, Ampat, kiri kira Sandro Fame, Ono Moscar, 155, kiri kira Jani Mateus Ismail. Kenapa dicari? Oh, ada dua Montero posisi dapat posição para Alto União. Terceiro lugar estreia ada dua Montero posisi dapat. Sur para Jani Mateus Ismail posisi dapat Mosu di Romario. Itare, Ana Pereira, Ono Moscar, Ampat. Kiri kira Sandro Fame, Ono Moscar, 155. Kiri kira ada dua Montero. Ono Moscar. Rivala, kiri kira Mateus Ismail. Sudah difinalisasi dengan balai sini. Balai final. Itare, Nabati oi. Ano Pereira, Ono Moscar, Ampat, Sandro Fame, Ono Moscar, 155. Oh, itare ada dua Montero. Oh, wow, yes. Terceiro lugar, Mono Bayada ada Montero diri kan Mateus Ismail itu pada Pertamina Internacional Timor e eu quero agradecer muito para a Corpo de Pérez, agradecer Luiz Valentim, agradecer a Valentim, devemos a Loro Avan, de 20 de agosto, celebra a Pina Rabiu, Eduardo, trabalhando na Pertamina Internacional Timor, na cara comemorar Direktur Utama Pertamina Internacional Timor itu dapat baik itu sekarang ada banyak partner untuk foto-foto dapat
y es la animación pura de lo que nosotros tenemos que poner a usted, lo que usted puede a usted, participación que tenga otra persona como esta que digamos utilización de Indonesia. Nos participaría eso brother. Kelas bermain kelas basic 130 cc MD7 standar. Kita hanya bermain. Akol Blue, Onomostar 267, Absolok Resisti. Bule Madira, Onomostar 117, Usi Walti. Troy Calvas, Onomostar 919, Bebang Keluarga Resisti. Alreco Jus Bareto, Onomostar 512, Agabiru Resisti. Eden Argo, Onomostar 15, HB Store. LH Atoza, Onomostar 022, Bebang Keluarga Resisti. Monta Martin, Onomostar 111, HB Store. Seli Valentina, Onomostar 22, Absolok Resisti. Romario Muniz, Onomostar 888, HB